Pagwi Ta Thangdi Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini chini maneiro Rabjang warja warumi maneiro Lahanga pinjrati sino Khoturuk simpai se khono Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi salai shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi baya shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Mai damani dolkania mai pura mayangku Mai shumani dingi mai chumani baili Ukhomani daborok mai tangmani damra Awan sukmani rasam romo mai tama pura Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi salai shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi baya shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Raja kho noyuma jilingma okhungkoi teirai ma saima obono sini hani kothuma odabubo tongkho kthang laibuma Mukumung chini lai buma Jadu kolija lebang mamita musamura Abo bai se sini sini mo Ganti kharo shurang mathia Bengkirang tang regenai risa abo sini kan mong sumo O takuro tapo bai khodi O bukhuro Pagwi Ta Thangdi O kiting shong Shaiman bai shidi O mare shong sinir baidi Siri sitini manai khaneira Bupang wapangni tangjang maneiro Sokha sing sokano Resami shoro shomamno Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi salai shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi baya shong Pagwi Ta Thangdi Pagwi Ta Thangdi jadu shong Pagwi Ta Thangdi Jotono bisikitalni hambai te khulumbai kha जों अ कायसा दिनै सिरि सिरिनि माने खोनैनो ते जों कायसा रोजाबमुं रोजाबलायखा ओमफ्राय दिनै म रोजाबमुंनि उद्देश्य ओमफ्राय जों दिनै सिरि सिरि दिनै कालचारेल बा हुकुमु मुकुमुनि माने खोनै गोमाजाक माने खोनै रंनो तैयै बा सिनिरि नानि बागै जों अ रोजाबमुंनो जों जत पालखाय रोजाबलाय माने Sini o jaga to sini team rok जों खरो ब्रेसिं सुवा ताई खरो निंके sini sar koren ke sini sar dormen ro ro sopaliya
haipun borok no belai no hambai maya foro tani bagai ke sungno jora romani bagai borok asuk struggle lo video no sungno logi or kha haike free kha abon bagai borok no hambai abo tabuk norok ni support nango norok suba kese haike be norok hamja kese sung tini strai rok no sung o mani rok no sung nubi manai haike sung manja ke tabu to kubang mani no bumung bo manbaya haike ba kubang ma sini munggo manbaya abon bagai sung o video ni bisingtei kisa sa jotono no next generation no sini renan bagai sung o video no sung khlai sini o video ni main motive kha o cherai rok no tabung ni je next generation ni cherai rok bahai kai sini o kamai thangmani manai khanai rok no sini maya angkai bong no sini nani bong no kai tor nani bong no introduce khainani angkai te kaisa kong khangkai jeng obono preserve bo khainani try khainai o cherai rok no tai sini okra chakra ni bisingo bo je 80s 90s rok kamani boro sai mi atongo angkai borong no bo chung obo o video ni thutai jeng sini nani sai mani nani bagi kai tor lai khana angkai asuk no hambai